O tātou tāpua I le tua. Vi atu ia o tau I le li, Vailaau atu ia I lona suafa, I o tau whailo atu inu ana mea na whai. Ia pepese o tau I ate ia, ia o tau whaipe senga I ate ia, ta tala atu ia o tau I ona vāvenga umalawa. Te o tātou te tālo. Wha moe moe leo le, Afe mai o lau whanau I lo malu malu nei. O le vi inga ma le whane tanga o tangata whātua tua I a te oe o lo mātou atua. O no loa lofa ma lo wha maoni. Ai vai ma le ato toa I mātou a nganga pa I aia fio mai e te tautoa lua la mātou tāpua inga nei. Ia whaia la vai le nganga ma le wha maoni. Ai wai lava o se vi inga I laua fio le tua le tama le alo ma le nganga pa ia. Amene. Inga le tua se lau wale sun ma le fitu. Tātou te pese ai.
Whaitauina o le tuspaia. Tus fifia mo le nei aso e tusa ma le whaasolonga o le tus whaitau aso. Ua maua mai le evangelia Ioane. Evangelia Ioane lon tau po e se furu ma le valu. Tātou te whaitau whiaua wai. Mai le whaiu po e lua se furu ma le valu e whaangata mai le whaiu po e whaas furu. Evangelia Ioane I lona mata upo e sifuru ma le valu. Whai upo e lua sifuru ma le valu e whangata mai le whai upo e whasifuru. O le tus whaitau lea o le tus whaitau o le whamasino ina o Iesu e Pilato. O le whamasino ina o Iesu e Pilato. Ona lātou taitaina lea o Iesu na iaka iafa I le maota o le kovana. Wa ao foi, e le I ulu fale I lātou I le maota o le ali, ne I le anga I lātou, ona le mawhai lea ona aai I le paseka. O lātou tali mai a te ia, a whai ana le pāngo tā o ia, po o mātou le tū ina atu o ia I a te oe. Ua taunu waile whetalainga Iesu na whetalai atu ai o ia e na ua tau atu le winga o lona maliu o le a maliu ai o ia. Tali atu Iesu I a te ia, pe se upu mai a te oe lea upu, pēna tā ua atu, pēna tā ua ue nisi I a te oe. Tali atu Iesu, e le mai le larolangi nei lo malo, a whai ana mai le larolangi nei lo malo, po ua tau au auna. Ina nei tu ina atua o ia iutaia. Aole nei, e le mai I nei lo malo. O whai mai Pilato I a te ia, po lea le upu moni. O whai mai lea upu, o na toi alu lea o ia I fafo ia I utaia, o whai atu fo I a te lato, o te lei loa se mea e sala ai o ia. Malwhai upo e whasifuru. Ka manuia mai le nganga le atua I le whaitauina o nā whionga mai atu mau I a te ialo na lava vi inga nei se iau I le whavavau lava. Amene. Se lau iwa sifu ma le ono le ingo le tua tātou toi pese ai.
E o tātou te tālo. O le awa noa e mātou te whalongolongo ai. Ma se o mātou la ngona ai lo whetalai mai. Le awa noa e mātou te o ese mai ai le ngā solonga o mea e māsani ai o mātou wolai le aso ma le aso. Se o mātou mā futa whātasi o i mātou o lau whanau, o i mātou o lo wainga, o i mātou o itu tino lo tino keriso. Le awa noa mātou te o mai ai e mana tu natu lo loto le tangata lava ia, ma le ngā solonga o le ola whaau ngā ina o i mātou. Maawa noa ua e to tofi ma bala wai o mātou wola i le neilololang. Se o mātou sāwa vali e tusa ma lou fina ngalo. Le awa noa mātou te ifo atu ai i a te oe lo mātou atua, oe o le na whaia i mātou i lou lava whātusa. O le awa noa mātou te o mai e wha manu ma wha nene i a te oe ono lo alofa tū noa i le tangata anga sala. Ua e le taui mai ai mātou e tusa ma o mātou leanga. Ua wha ali lo alofa wha tamā i ai mātou. Ina ua e saunia le wha o le tanga o le tangata e ala i le taulanga na saunia e lo lavalo pele o Yesu Keriso. Wha moenga ia o lo mātou o mai whātasi. Ha moenga ia o lo mātou sa ilinga whaleanganga. Se o mātou wheso o tai atu ma oe o le na whaia i mātou i lo lavalo whatu noa. Mātou whaftai ono le vai aso whe au ma ngā luenga ma tiutia sa whenga iai mātou o lo mātou ulu fafo ma le ulu fale i o mātou ngā luenga sa whenga iai au whanau fo i ngā luenga ma o onga ma le sa ilinga o le poto ma le atamai au wha moenga ese fo i wai to tofi ma vala wai mātou tono a inga ma to tonu o lau e kalesia. Au lea ua sao o mātou langona whawhetai o no loa lofa ma lofa maoni mo i mātou. Au ua le aise tala vale wha longo ina i mātou pe wha popole vale ina i foi i mātou. Ua e tausi ma leo mai, ua e wha soa leola, o e wha soa foi me tua i ailo matuola. E oi lava o le nava i aso sa langona ina ai le whano noa, o na o matou mafutanga i leola nei, ua motu sia o na o lau Vailaau, se tasi o tina o auna sa matou ngalu lue ma mili tino whatasi i leola nei, ai o le ngā solonga lava leo o mātou wola, e le whaafua loa se tasi le neila rolangi. O le teimi mātou te whananau ai, maola ai, ma ngā lulue ai, ma tautua ai. Ai ao ina Vailaau ua fio ma e whamanawa ina mātou whiau. O na mātou to e fo i atu le i au a awa lofa ma lau whao le tanga e whavavau. Mātou whawhitai ono mawhitanga i teimi o whanoanoanga. Ma le whe au whamaise mo moli ina mai au a fionga. E mātou te langona ai le mawhanawhana. Mātou te langona ai lo mātou le pai mai o lo nganga mo i mātou. E suia ai le whanoanoa i le fia. Suia ai foi o mātou ti ngai le oli lo loto e te fōi mai moi mātou. Haftai, ta mai lo alofa ma lo wangalei. Mātou haftai o no lau whasoa mea wa tua iai, lo mātou wola wau mātou sa ili, au e fōai. O mātou ngalulue, au e whatumu ina i au whamanuianga o mātou lima.
o mau ai mea mātou te tua iai lo mātou o ngā lulue a le ola tau tua fo i au tangata i lau fio. Mātou whawhtai ono le soifua ma le ola o nai o mātou tamama tina mātua. E o i lava ua whata oto lia, pula pula la ngoto foi le soifua. E a maua telefoi no nofo fale, ai mātou tel tonu o le ngaso longa lava leo o mātou wola. Ai whawhetai i loa fio, i laua fio ono loa lofa malawanga le lei whasoa mai, mo i mātou uma. Mātou whawhetai ono mea lo whatangata ua e fo ina i tonu o ainga malau e kalesia. O whanau ua e fo ina mai moi mātou. Mātou te atia e o latu wola, a tia e o latu wanga i le lumana, ina ia veo ni mea whainga luenga i o ao. Mātou whawhetai ono le nei au lotu a vea mano foanga mātou te poto whatasi ai. I le soi fua ofo i natu o tangata whatu o tua i ate oi. E vea i mātou o ni mea whainga luenga i o ao. Mātou whawhetai ono au a fionga, mātou te whaitau a o mai oe moi mātou. E vea i pe au a fionga e whai masulu i o mātou vai. Se malama i o mātou wala. Mātou whawhetai i sili ia mea uma ona o le whao le tanga o le tangatanga sala. Ua le mauma wai o mātou wola, a wā ua e alofa tū noa mai. Ma ua e saunia le whao le tanga o le tangatanga sala. E na ua e a fio mai i le neila lulangi. O lo alo pele ua maliu matoe soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. Ua tupu ailo mātou wha moe ola mo le lumanai ma lo malo e wha vavau. Mātou whato ese ma wha maulalo a wau i mātou lava o tangata o le fotu o le anga māse sei. Mātou watu i ate oelo mātou o tua se e wha mangalo mai mātou. Mea wale ato toa ai mātou. Mea foi ua valea ai la mātou whatinonga, ono lo mātou le ato toa i ulu ma mātou talo tamai. Se e whamangalo mai i mātou taito tasi. A mangalo lau e kalesia. A mangalo mātou ainga. A mangalo mātou whanau. O mangalo lo mātou wola ngalu lue wale tau i lau fina ngalu. Ono lo mātou vai, ma lo mātou valea, tamai. Na vea lo lava soi fua ofo ina mai ala ia Yesu Keriso lo wala. Ma ngalo ai mātou i lau si la whangati. Mātou te talo ofo ina atu i mātou umatai tō tasi o luma mō au whamanuianga. Se e alofa ina i mātou. Mea ua mātou le ato toa ma vai ai. Wha tumu i mātou e lo lava nganga pa ia. Mātou te talo mo le nei au lotu ma lau e kalesia. Tofu i mātou ma lau whasoa tō whinga o e tofi ai mātou. Mātou te talo ia e wha loto te tele ina i mātou i lau whiau ma lau ngāluenga. Wha fia ma wha olio lina i mātou le soi fua ngālulue ma le ola tau tua mo oe ma lau whina ngālu. Mātou talo mo i tū tino ese o lau kalesia ma lato ngalu e ngā whai. Mai se i lato uma wa e to tofi e tai ulu i lea i tū tino ma lea i tū tino. Ia mātou ngalu lue lava ma le wha moe o lau a fio mātou te malo losi ai. Mātou talo mo nei atunu o New Zealand o mātou no nofo ai ma ua vai tama ina o mātou ola. Aua e fua ina mai ai au whamanuianga e tele moi mātou. Sa i linga o manuia o a inga ma whanau. Mātou talo ia e whamanuia ina. Mātou mana tua na o mātou tamam tina mātou tua. O e ua whata oto lia i a inga po ai o ngase fo. Mātou talo ia lango malu ina o lātou tautonga. Ono loa lofa malawanga le lei. Mātou talo mo lo mātou atunu o Samoa ina e whamanuia.
whainga whai o malo manu malau e kalesia ia manuia ona o lo whatasi mai. Atu nu o lo whengai mataua ma whiwai a inga, po atu nu foi wā whaina ona o nā tua o mea. Mātou stalo ia te sosani mai moi mātou, ia maualo mātou toa file mu, ona o le pai mai o lo nganga pa ia moi mātou. Se taimi mātou whalongo longo feta laila o fio e ala ia o fionga, ia ta tala la mātou whalongo. Ia la ngona i o mātou talinga, ma o mātou loto lo feta lai mai moi mātou. E na ia mātou i loa oe ma lo finangalo, ma mātou sava vali ai. O ia mātou talo. O te talo lilo, ai le lilo lava i lau si la whanga whaia lo finangalo, ai le o mātou loto. O au mātou talo mawala au e ala ia Jesu Keriso le li ma le whaolo le wao i mātou talo. Lo mātou tamai o le langi. Ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo. Lo finangalo i lo langi e pe ona whaia i le langi. Ia e fo ai mai a te mātou le aso nei a mātou me ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou wangsala. E o i mātou fo i ona o mātou whamangalo i natu. E wanga leanga mai a te mātou. Au a foi e te teitaina i mātou i whaososonga. Ai e lawe ai ai mātou ai le leanga. Au ai o le malo ma le mana. A toa malevi inga e whawa waurama. Amen. Luas se lau luas furma le luale. Pese tātou te vivi ai.
Te le lava au whamanuianga e te whasafua ina mailo mō lo mātou wola. E o lava I tupe o mātou maua. A o ala foi le soifua ngā lue mata leni whaatino ina. Dea lava ua e whamanuia ina mai mātou. A o mātou toi ofo ina atu nei tupe. Whai mā mātou tāuranga au wālau whi au malau ngā luenga. Whapa ia mai le ola foai. Ai e siliona e whapa ia ina o mātou ola ofo ina atu. E whai mā tāuranga mo oi. Ono lo suafa Iesu. Amen. Here tātou tatalo. Ia mā lia upolo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto I lau whawhauwhaunga. Olo mātou papa ma lena te tōngi ola ina I mātou. Amen. Mau te moi whatalofa ile. Inisio wō mai māsani a mai se whai o ni malo fai mai. Tātou mafuta whātasi ono whamoe ngā le Nove aso. E tusa male āminga le tua ilo tātou tinaia tolofia. Hatalo whātu foi nisi o le tātou au Lotu o lewa ona tātou le mafuta. Ono wala o whemalanga inga. Ma whamoe ngā ese tātou le mafuta ai. Ia ao leo tātou whaitapo inga whātasi le urua ia saole, nei whai masina fau. Mā lo le soifo maua ma le langi mama. A whitai tiute ma whaiva ma ngā ruenga sa whenga iai. Ia wāle soifo ngā rurue mo le tua ma lona whina ngalo. Maua se upo e teitei nai tātou mai le tusi sa whaitauina mai le whengainga fau. Tusa mai whasolonga o tusi whaitau, o le tusi whaitau aso le kalesia. Mo mai le evangelia Ioane lona tāu pasifuru ma le valu. Mai le whai upo e luasu ma le valu au atu le whai upo e whasifuru e peona whaitauina. Au te fia whao ngā ina le whai upo e tolu sifuru ma le valu. Ua whai maipi lato I a te ia. Po le ale upumoni. Po le ale upumoni. What is the truth? So se whamasinonga lava e whai. O le whamoe lava e tasi o lo nau I le whamasinonga. Ma tutu ai lo ia, ma au mai mo li mau. O le sa I linga o le moni. Mena e lai ona o tangata e whai ma mo li mau, ia e whaila lato upo o le a o tautala I le mea moni. O mea o le a o mo li mau ai o mea moni. I will speak the truth. And nothing but the truth. Tala ia e whai e tangata I tono o whamasinonga bēo ina tausa ili po lea ia se wha I unga le lei ma se wha I unga sao e te tau ona whai I se mata upu o lo te whamasinonga. Ai fōringa mai le tala lea sa tātou whaitauina ua tū whesili le whamasino I le tangata o lea ua mō lia mai. I le whesili lea, o le ale mea moni. O le ale upu moni. What is the truth?
Tala lea sa tātou whaitauina o le tala i le whaamasino ina o Iesu e Pilato le ko wana o le malo Roma. A pēr whaamtalanga na ala o na alu ia e leo le nofoanga leo Pilato e leo i e nofo ai ma whaatino ai on tiute wha ko wana. A na ala na alu i Jerusalema ma a vea ai le whamasino ina o Iesu e tūlai a Iesu i luma o Pilato. Ono le vai tau tonu leo le tau samaanga leo le Paseka o tangata Iutaia. E le tau tonunga o le vai tau o le Paseka e tele na whae tiete ai ia le malo Roma. Ono le mafuanga o le Paseka pe o tala whaasoropito o le tausamanga lea o le Paseka na mafua mai ona o ese mai o tangata sa nofo polonga i tutono ai kupito. Lea na lai o na mafua o na sao loto tangata sa nofo polonga i tutono ai kupito e na ua whaile mala muli muli lea sa fasiotia ai ono matua o ai kupito ai fasao ina tangata o Israel. Ta pela te tonunga o vai tau o le Paseka o le vai tau e popole ai le malo o Roma. Ona yeilo latu te tonunga o le mafua anga na mafua ai ia le Paseka. E ono fau malo ai tangata Iutaia. Ona o le mafua anga o le latu so sola e se mai ai kopito le mesa nofo polonga ai. E lai whapea o le mafuanga la na alo ai Pilato i tono Jerusalema. Lea lai moli tai atu Iesu o le pangota o leo ua iai Pilato i tono o Jerusalema. Fo linga mai ua tupu tonu ane ia le tapenpenanga a tai o le lotu Iutaia i lo latou whananau ina ia fasiotia Iesu. Ma mafuanga ua o ai le tala a Ioane i le vaenga leo o tatou whaitauina o le tūlai o Iesu i luma o Pilato ma o whai e Pilato le whamsinonga o Iesu. Lea lai alia e ai le saunoanga lea Pilato o lea le upumoni. What is the truth? Fōlinga mai o leo wa uma ona pue whapango taina Iesu e pe on tatou loa le anga inga o tala ma o lo au fia in taupu le sifulma le valu le pue ino Iesu. E whapea na pue i whato anga i Getsemane. Mai o le puenga lea nana na mafua ona ua tongi tupe e le lotu Iutaia ma tai o le lotu Iutaia ia Iuta le sekara e na te whaalata ina Iesu le lana o atu ai le pō e a mapu e mai Iesu i le whatoanga i Getsemane le lau o uma le vahenga le na le ua au mai Iesu i luma o Kaisala o Kaiafa o le taitai lea o le staulanga sili. Ia mao lea lau o umala latu whamasinonga o manatu ai o te tau o na ave le whamasino ina o Iesu i luma o le malo Roma. Lea lana ave ai le Iesu i luma o Pilato. Lea lai tātou te whaitau ane le tala lea o lea ua whanga solo le whainga o le whamasinonga na a mata mai le whamasinonga mai o i le whale o Kaiafa le o staulanga sili. Ia lea lau ave ese mai na lea ua au mai loi tono o le whale o le kovana lea ua iai Pilato ma ua whai e Pilato le whamasinonga lea. Fōlinga mai e tolu mea te tele na ili tata ai ia le lotu Iutaia maona taitai na nau ai ina ia oti Iesu. Tolu
me te tele sa fai ma mafuanga o le nau o le lotu iutaia ina ia oti Iesu mua ona o le tula fono o le sapati tele o whamalolonga Iesu e fai le sapati mai o le se tasi leo tula fono au pitosili ona pui ai le lotu iutaia o le tula fono o le sapati a peitai o le tele o whamalolonga a Iesu sa fai i le onga to tonu o Yerusalema ma le tele o vaenga o le atunu sa a ngai a Iesu ma na tala inga ma na whamalolonga e fai le sapati ma ua a mata o na fesilingia e le lotu iutaia le sao ma le moni o le mea ua tupu mai ona ua soli le tulafono o le sapati. Stasio mea sa i tata iai e tangata ia le lotu iutaia ona o le vavaai o tangata iutaia i whamalolonga Iesu whamalolonga i tangata na tele tausanga o mamai ona tu fesili ai lea po le ale malosi le fai ai Iesu lan whamalolonga le ale le mana le fai ai o lo lato tel tonunga o le mana le fai ai o le mana e mafua mai ona o nganga leanga le lai alai ona fai fi naunga ia e le vao Iesu ma le lotu iutaia ona o le mana whamalolo o leo a lato moli mawina ai tel tonu lato e le isi mana e mawhai ona fai ai ia vavenga sei vana ngale mana o le atua. Melon tolu sa il tata ai le lotu iutaia ona ua tele ina muli tangata i awa onga ma whamalolonga i Iesu ma ua tele ina suia ai le anga inga o le mea e whalongo iei tangata. Ua le toi whalongo tangata i leo tusi upu ma leo wharisai om tai o lotu iutaia a leo wa ngai e la lato whalongo ma la lato muli a Iesu ma na o onga ma na wa venga o lo whaia. Oi nana la yon nau tangata o le lotu iutaia e te tau ona oti Iesu. Ma o lea na whai el tau pulpulenga le pe on tātou loa, tau pulpulenga tai o lotu iutaia, ia matotongi ai, iuta se kara, ia mawea iuta se kara e whaatinoa, ia le pue ina Iesu mau mai ai e whai le whamasinonga. I le whamasinonga lea, e whoringa mai e tolu i tū te tele o le whamasinonga. Tolu i tū te tele o lo tau mwhai o ane e whamatala mai i a tātou. Mai se o oe maa o le tangata whaitau. O ringa mai e tolu i tū te tele o le whamasinonga lea. O le tū mua, o le tū o le lotu iutaia. Le tū lea e whina o pēa, ma te te pēa i awa o ngā Iesu. Le tū o lea e au tilo ma ai se me se ai Iesu ona fai leo la latu finaunga e winga ia Iesu ma mea o loa ai le tu te po le tu mua leo le whamasinonga le tu o le lotu iutaia ma o leo lo a vea ai kaiafa o le ostaulanga sili e fai masui o le vaenga atoa lea e tusa ma le tala ai oane. A sila ia i le tala ma le amatanga mai o ta upu le sifu ma le valu o lo a ngai mai le tala i le uma o le pue ino Iesu ma ave o le fale lao ka iafa le sa fai e le whamasinonga a le lotu iutaia. Ma mafua ai o ese mai na ai oi le ia pilato ma le maloroma e ave ia le lato mau. Ma enga la lea, na a mata mai lava le ngā luenga tā la ia Iesu, ma le ngā luenga wha malolo,
o le itu lava lea sa tele ina fai le te ma le fio mai o Iesu o le itu lea le lotu iutaia. Le itu la lea leo o atu nei. Ma momoli Iesu ia Pilato. Ona le ole i to tonu o le mea lo fai el whamasinonga. A leo atu tu atu I fafo. Ona o lo lato tel tonunga. Ona o le aso pa seka lea. E le ta tau ona o. I se mea e ono a vea I lato. E whaleanga ina I lato. Ona o le nofoanga e sa mo lato tu la fono I le aso pa seka. E lana ala ion tutu I fafo. Mo le oi to tonu I le mea o lo fai el whamasinonga lea wana Pilato ama Iesu. A wale o tangata lea na mo mori ina le whiau. Ia mao e whaifi naunga winga ia Iesu. Nea la vai e le whainga le tala e alu tonu Pilato sau I fafo, alu tonu sau I fafo. A umantala noa ia Iesu, sau tala noa I le moto tangata. O le whainga lea o le whamasinonga lea. Nea la o atu nei. Io lato tel tonunga. E moni la lato mau. Ia maua le oa I te tonu. Se I moli la lato molinga anga o Iesu leo o fai. A o tu atu I fafo ma la lato tel tonunga. Ono le tu la fono le paseka. O le tulu na lua o le whamasinonga. O le tu o le malo Roma. O le malo o lo na pulea I lo na pule whal malo ia tangata Israel. Ma tangata Utah. O lo na pulea atoa ia le larolangi lea taimi. Ma o le tu foi leo lo iai la tau. Le malo si anga. E mo moli ele whaasalanga pe a lato I loa ua sala se pangata. Pule foi la tau le whaasalanga. Nai fōringa mai le tala noanga lea Iesu ma Pilato le whaamatala I Pilato lona malo si anga lea. E mawhai ai o ne I whaasau loto Iesu pe whaasala. O le tūlon tolu o le whamasinong o Iesu malona mōlianga lea ua mōli ai. Fōringa mai o le mōlianga o lo tau mwhaia tangata iutai e mo moli e Iesu o no le soli o le tū la fono. O le malosi o lo tau fiofi ai o le malo Roma o no la tau e umia le malosi whal tū la fono. La tau te whamatu ai pe taofu. La tau te whaasala ai pe whaasau loto se pangata. Lea la na whaiu iai le tatou whaitaunga o le tala e na ua toe sau ia Pilato I fafo ma whai tangata iutaia ia o lo tu I fafo. O le paseka e masali o no autou whaasau loto ina ia se pangata. Tau te mana nao ia e whaasau loto le tupu o tangata iutaia o lo whaatatau ia Iesu o lo nau ia. Ia Pilato e whaasau loto Iesu. A wai le eima se mea o I loa e Pilato a mea sala ai ia le pangata ua au mai o na luma. Lea lau a ave aila na wheau lea I tangata iutai. Tau te mana nao ea e whaasau loto atu le tupu o tangata iutai ia. Ai au mai le tatu. E le ai a whaasatau ia te ia e whaasau loto ia parapa. E ei fe au te tele o lo tau mawhai o ane e au mai. Mo tātou. Pe au ina whaitau le leil tangata I le ngā solonga o le mōli maua I ane lea e tau mawhai e au mai. Ma tau leo lo a mata le tuse I ane I le mōli maua a I ane e whapea sai le a matanga le upu. Sai le tua le upu o le tua foi
le upu. O ia lava sai le tua i le amatanga, le voi se mea na whaia le whaia ia. A le laua, ua whaile whesili lea Pilato ia Iesu. O le ale upu moni. What is the truth? O leana, mata le tusia Ioane i whaupunga ia. Sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua foi le upu. That's the truth. O le whiau nā Ioane le tau mwhai e. E au mai mō tātou tangata whaitau. Mai whitalenga Iesu i a Pilato. E le mai le lalo langi nei lo malo. A whari ana mai le lalo langi nei lo malo po ua tau au auna. O le mea leana o whanau mai ai o le mea foi leana o sau ai le lalo langi. E nei au mōli mau le upu moni. That was why I came, and that was why I was born. To witness for the truth. Tolu lani a o onga tā ua, o lo tau mo whaio ane mo moli mai mo tātou. E tusa ma le whaitau le tangata whātua tua i le tala lea mai lava le amatanga, sai le amatanga le upu o le atua foi le upu. E le eise mea na whaia e le whaia ia. Ma le ngā solonga lea o lo momoli ai pele tala lea about the word. Lea na a fio mai le lolangi ma o sulu mai lo na malama. Tolu la o onga tā ua mo tātou. Momo. O Iesu, o le tupu mo tangata uma. E le nao se tupu mo nao tangata iutaia. E pei ona tūsia ai e Pilato le lau papa lea sa tu i lunga o le sa tau o Iesu. O ia o le tupu o tangata iutaia. O le whiau Ioane, e le ai. O lai se Pilato. E le nao se tupu o tangata iutaia. A le tupu foi o tangata Roma. O le tupu foi o le lolangi atoa. Le anga e leo se tupu sa sau mo nao nai tangata. A le tupu na fio mai mo tangata uma. Pe au lea Ioane o lo tau mwhai e mo moni mai le tala lea. Sa ili Pilato Iesu po Iesu tupu. A lea laua, whetalai atu Iesu, e le mai le lalo langi nei lo malo. Mea lea na ou whanau mai ai, mea foi lea na ou sau ai le lalo langi. Ina ia ou mori mau, ile mea moni. Pe au mo mua la lea mo tātou o lo te mwhai Ioane, whamatala mai. The kingship of Jesus Christ is a kingship for everyone. E leo se tupu mo nā tangata iutaia. A ongalo na lua o Iesu o le tamai mā moe whasia o le Paseka. Tau leo le aso tonu leo o tupu ai le whamasinonga ma le whaasātau ina o Iesu o le aso tonu o le tausamaanga o le Paseka tangata iutaia. Tala o Paseka o le tala na whasi ai le tamai mā moe tangata iutaia, mai le toto o le tamai mā moe e vali ai ia whai totoa o whale o ainga o tangata Israelu o le whamoe moe ina i whasau ina i lātou mai le whasi ina o tangata o urumatua uma e pei o na whai loa e le atua i a Mose. Whiaula nā le tau whaia ia Ioane whamatala mai
ia tātou, o Iesu, o le tamai mā moe o le Paseka. Jesus Christ is the Paschal Lamb. O lona maliu, o le whaalinga, o lona toto, ua lilingi na mai mo le whamangalo ina o ngasala tangata. O le lema whai Pilato na i whasau ina le soi fua ma le ola o Iesu. E ui lawa ina i loi Pilato e leise me se. A vai ai tala o le whamasinonga la na alua i whafo ma tau i tangata i utei. O te lei lopo le a se me se aini nei tangata. E ui lawa ina i loi Pilato. E lei ma whai e Pilato na whasau ina le soi fua o Iesu Keriso. Aisha, langa o ia o le Mesia po pongatia. Mesia leana, mo li mau aile, profeta o Isaia e moni, wana tau ave o tātou ti ngā, mana tau ave o tātou whanonoa. Wau tātou manatu o ia, o taia, o whasia e le atua, ma o whati ngā ina. Au manua o ia ono tātou soltu la fono, momo o ia ono tātou wa mioleanga. Leo inga e fi le mua i tātou sa i ona lunga leo. O na whalavalava foi e malolo ai tātou. O le whasawa ma le whamasinonga na veisa i nai o ia. Tu fesilia Pilato i le. What is the truth? Ao lea lava e whesa ngai male truth. Lea ua whea ngai Pilato male truth. A lea tua lea ua la whea ngai. A lea na te leiloa le truth. Lea voi sa whea ngai ka iafa ma o staulanga o le Lotu iutaia ma Iesu the truth. Ai lātou te leiloa. E oi na lātou iloa tala o le whasolopito, lātou iloa foi perfetanga, perfeta. But they don't see or even hear e le moni leo a fio mai Iesu e au mai. Lea ongalon tolu, o le moni o le atua, o le moni na nā o lo whaalia i le soi fua Iesu Keriso. E leo le moni o tā ofi e tangata. A le moni o leo a fio mai Iesu e au mai. Mana tua foi sa fai a le moni a le lotu iutaia. Tu sa matala o le soifuanga o Iesu. Na fi nau ale lotu iutaia i le lātou moni. Ma lātou tu la fono le sapat. Fi nau ala lātou e lei tau fia, le fi nau ngalea. Of seeking the truth. Ma natua tangata iutaia ia, ma le lotu iutaia, o lo ia i lātou le mea moni. Le na lai ona, fai fi nau ngalea. Le foi sa o loto lava le balo Roma ia e faila lātou moni. Pei ona sa ngā ia Iesu ma Pilato. Ma fai ai le sa nanga Pilato ia Iesu e te lei loa o lo ia te au le malosi e whao ai a te oe lo sa o le tonga po leoti. Tala Iesu e leo ia te oe se pule pe ana le tu ina atu ia te oe le tua. Sa o roto lava la tangata nei e whai o lātou moni. Whatever their truth was, they held on to it. A le lava lai ai ma le moni lea. Le moni lea e tau ma whai o ane e au mai mō tātou.
sai le amatanga le upu, sai le tua le upu o le tua foi le upu. Mean whetalai e Iesu o nei le ala le upu moni ma le ola. E le alu o tu lava se tasi le tama pea le ui mai a teau. Lea onga ono tau mwhai o ane mai a tātou. Tofu a tātou ma moni. If you hold on to your own truth, you hold on to your own truth. That's your truth. Tofu a tātou ma tāu whinga tangata ia, maona manatu, maona langona, e tā ofi fol tangata lava ia te ia. E moni le mela e talitonu iai, ma whātua tua ai. We, as individuals, we hold on to our own truth. A whai au lo moni le sae te le manao e te alu lotu. That's your truth. And you will follow that truth. A whai au lo moni e ta tauana e alu i le lotu e whailau tapua inga malau whaafitai le tua. That's your truth. E le whasae se si le sai linga o laulava moni. However, e iai ale moni whale atua lava ia mo oe mao. Pe te manao iai pele ai. Pe te talitonu iai pele ai. E tā ofia le moni lea whale atua. Nea nā whio mai Iesu. Ne moni mau ai o ane a wā ua wha pēr lava. O nā lofa mai o le atua i lo langi. Oi au mai ai lo nā tali e tō tasina ia le whano se tasi e whatutua i a te ia. Ai a maua e ia le ola e whavavau. That's the truth. O le moni na. Po whea le me tā ofia i le tangata lava ia i lona talitonunga wha le mawhauwhau ma lona fo i loto. Lona lava moni. O lawa na moni. And you will follow through whatever your truth is. Ai o loo ia le moni lea. Le moni lea lea ua wha i loa mai mo tātou. The truth of God. O le moni o le atua. Lea ua mua fio mai ai e ala i lona lava alo pele o Iesu Keriso. Lea ua na whai ai le tau langa o le wha o le tanga. Lea ua wha sa tauro inai o ia mamaliu ai. Ma ua toe soi fua mai ai. Ina ia vea o ia mali. Ie ola mai oti. That's the truth. Po whea lava la tātou te tū whesili ai e pēo na tū whesili pi lato i a Iesu. What is the truth? Leo tātou i loa. Leo wa sila fia tātou. Wa e loa, mau loa. The truth is, wa alofa mai le atua i a tātou. Ua whaia le atua, le osi ngā tāulanga mo i tātou. Ua ta pena i le atua, le lumanai mo oe mao. Se o tātou tālo. Mātou whalongolongo lava ma le manino. I le moni o la ua fio ma lau finangalo mo i mātou o tangata na e whaia i lau lava whātusa. Wa e ui lava i so mātou ngā sala ma so mātou le ato toa. O lau whapale pale mai mo i mātou o lau whanau. Wa e saunia ai le whao le tanga mo e ngā sala e sala mo. Mātou whalongolongo i loa lofa le mawai. E na ua e whaia le tāulanga o le tongi ola mo i mātou.
Mātou tālo ma le nganga whawhetai ia I lau o fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga nei ia o le whawavau lawa. Ameni. Tāle sua ngāle ni, e o tātou tālo. Mātou wangaia nei le lao ai o whae longa, o le osi ngā tāulanga lau a fio mo le tangata sala. E na o e fua ina mai lo tino na momomu. Ma lo toto na whamalingi ina. E whai ma tāuranga mō le tangatanga sala. Ma wai whātonu inai mātou ina iau mātou whai e whai ma whamana tunga i ato oi. Ia so ma mātou te ai ma whainuai. O mātou o mai e mo moli atu la mātou whawhtai I lau fio. Ma se o mātou whaawa wina le whātonunga ina ia whaia ma whamanatunga moi mātou le tāulanga wai o sia. Ia mātou la ngona le tāua. Ia mātou la ngona foi le winga moni moi mātou. Ina ia vei mātou ma moli mau o lau whalutanga. Wau mātou te tāloe ala I lo swafa Yesu. Ameni. Po na whalata ina I le lio Yesu na ia tango I le aretum si tia I o lato luma ma whetala I atu o lo tino le nei wa tofi e whai masuia o tau. Ia o tau whaia le nei mea ma whamantunga I a tau. Ia so umatou te ai. Umauna o lato ai o na isi tia leo le ipu I o lato luma ma whetala I atu le ipu le nei. O le whenga inga fau lea I lo toto o whamalingi ina. Mō le whamangalo ina o sala. Ia o tau whaia le nei mea ma whamanatunga I a tau ia so umatou te whenua. Wawa whapea lava o nā alofa mai o le atua I le lolangi. O ia au mai ai lona atali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua I a te ia. A ia maua e ia le ola whawavau. Whetalai e su o au nei le a reto le ola. O le sau I a te au e le fia ai lava ia. O le whatua tua fo I a te au.
e le toe fia inu lava ia. O au le areto waluifo mai le langi. O au le areto le ola. Na ai au tau tamale manai le vau au oti i lātou. O le nei le areto waluifo mai le langi. Ai se ai, ona le oti lea o ia. O au le areto ola na luifo mai le langi. E ai se tasi le nei areto. Ona ola ai lea o ia e whawawau. O le areto foi o te avatua o lo tino lea. O te avatua maola o le lalolangi. A wawa whaapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. O iau mai ailo nā tali e tō tasi na ia le whano se tasi whatuatua i a te ia. Ai e maua e ia leola whawawau. Tau au ina o na tau file se o tatu te ria whatasi. Petala Iesu le whawhine Samaria. Ana e iloa le mea foa I fua le atua ma leo a whai atu I a te oe, au mai a te au o te inu. Po ua e ole mai a te ia, ona foa I atu le e ia I a te oe o le vaiola. O le inu I le nei vai e toi fia inu ia. A se inu le vai o te avatu I a te ia e le toi fia inu lava ia. A le vai o te avatu I a te ia e vei to tonu I a te ia o le vai puna. E puna I lunga o le ola whawawau. Tali il fine Samaria le li ie. Au mai a tau le nā vai. Ina ia o le toi fieinu. Ina ia o le toi saufo I nei e utu vai. E talai Iesu e moni o te whai atu ia te utou.
a whaitou te lea ai le tino le atali o le tangata. A le ino foi lona toto ua lei to tonu ia te utou le ola. O le ai lo tino mainu i lo toto ua ia te ia le ola whavavau. O te toe whātui na foi o ia i le aso ngata anga. A walo tino le me ai moni lea. O lo toto foi o le me inu moni lea. O le ai lo tino mainu lo toto e tu mau o ia i a te au o au foi i a te ia. E pol nei o whenga inga whau lea i toto ke riso o whamalingi ina. Mō le whamangalo ina o tātou ang sala, tātou talia i. O e ofo ina mai lava e oe. Oe lava. E whaima tau langa o le whao le tanga. Moi mātou tangata ang sala. Ma ua e whamanatu mai fo iai mātou le amatanga o le nei masina. Lea lava alofa tūnoa. Malutia ai o mātou wola. E na ia sau nia i mātou o ni au na mō lau whio. Ka loto te tele mai i mātou o lau e kalesia. E na ia mātou mō li mau mō oe ma lou soi fua o whaina mai. O au mātou talo e alai lou swafa Yesu. Amen. Pese fas furu ai au ina maia i pol whamantunga.
tua il pese fitu fumal tolu e whai wai ma vai atu ai ma whātou whā ia i lātou lo whaitapo inga whātasi mai tātou e lunga o penga o so ta inga pese fitu fumal tolu.